Nimbano orasyon manen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Saan ang mabalin na di kamangan? Ala, umay ka ni Jay kusina. Nanay! Anya tinapasama ka ni Jupirarte. Naanabunan tinapalabas. Hindi pala si magsampal. Crisanta. Anya tinapasama kin ko na. Apa yang saan na tayo ang malagi pasangtatan? Apa yang saan na ang malagi ti anak mo? Crisanta, anak. Sana mabalin nga agurunay tayo latananang. Masay po na mapana kung iji asyenta. Painat kitahan ti asawag. Amangan matlupad mo agang kasanta na pasamak ng buwana. Mala. Bayang. Inton bigat matlaang. Mapanak ije Buena Vista. Siyak tumapan mangkita kini Jupirarte. Ala. Umay kan taing kamangan, anak. Kap na maturog kan. Saan ka kumahan nga agpuyat pay? Gapo iti kanayon mo apa ng pampanunot iti asawa. Ala! Sagay sa laong kiragwa. Saan kayo nga gigitan? Rumor tayo. Ano? Palagipan kayo nga. Awan ti agtig na itidakas. Gapo tamasalit kayo lang. May salang ang bala. Ti katukadyo. Magdalena, siya kunti mapan iji asyenda Liberio. Naibag kanyak ta kabisadok ti pagturturungak ijay. Saanen ina? Nasaysaya at no siya. Gaputaawan ti makaamam mo kanyak ijay. Tanuda kayo ti mapan. Amangan numakita na kayo dagiti pasurot ni Senyor Pedro. Amangan nudang randa kayo. Siya kun ti mapan ina. Sige, agpatuloy akon. Agandad ka kuma, Magdalena. Wan ina. Sino ti sapsapulan ni Ang sapsapulan ni Jupirarte, adin. Nabayag namin asaan asimang sangkwat. Iso ang matanagan ako. Kakin ano yung kati ni Jupirarte. Siyakti inana. Ayan nakadikap sa Awanan dito ni Jupirarte. Doon na bulan tinapalabas manang. Anya. Awanan dito ni Jupirarte. Sa dito tinapanan na. Ako nasaysaya ato di Senyora Lorna ti kasaritam. Umay ka, kuyogan ka amapan iti mansyon nga ayan na. Sige, kabsat. Uminom ka iti pagpalamiis. Kan mangan ka iti tinapay. Agyamanak, Senyora. Anya ka di ti masapul mo kanyak. Siyakti ina ni Jupirarte, Senyora. Ha? Sika, ti inana? Wan, Senyora. Oh, kastagayam. Maragsa ka na kamakaamambukan ka. Kinapudno na, idi pailaang nga ibagbagak kan ni Jupirarte, nga ipasyar na ti pamilya na di asyenda. Senyora. Ngam nakunanamet, asaan amabalin, gaputa adayo ti ayan nyo. Kat marigatan kayo amag na. Pudno da ita, Senyora. Pinilit ko ti umay ditoy. Nga uray pa'y adayo, Senyor. Gaputa madanagan ako ni iti anak ko.
Gaputa saan matan asumang sakman. Kuha. Daytay... Senyora, ayan ka diti anak ko. Apay asaan akayat nga ibagaday jay babae ngay muna anak kasarita. Kuha. Adda ijay pagminasan ni Jo Velarde. Pagminasan. Wen, kapsat. Ngam apay nga aging gaita. Kat saan pa'y laang nga agawawin. Kinapudno na, senyora. Madandanagan kami kan kuana. Sana bale. Kitaak no anya ti maitulong ko, kapsat. Anya ti kasasaan na ijay pagminasan ako ng senyora. Kuha. Dayta tijak masumbatan. Ngam kas itinakunak. Kitaak no anya ti maitulong ko. Apay, senyora. Sanyo ka di may pasigurado kanya kamatulungan da. Amo nyo kumano niya ti kasasaan ti anak ko. Wan, kabsat. Maawatan ka. Di ka agdanag. Tumulong ha. Paidayan ti babayan ako na ni Rita ngay na ni Jo Velarde. Suro taki tinalimad. Nambaglakit din ta sinumbatan ni Rita ti dinamag ko itay kan kuana. No asino di babaya kinasari ka na. Paidayan. Naging inayad amag na ti babaya. Kaslakit din napaay ti langana. Suro taklata. Masapal magbaligyak amang takwat iti pagnanaedan da. Idi na ito'y akarayan. Idandanin ang ilang basanda ni Jo Velarde. Idi malaga kapayla. Malagip ko pailangan day di apagda. Doro! Ipungak mon day ta maladaga iti kaadalman napasok to'y karayan! Wag, Balto! Pasensya ka at maladaga! At tungtungtol ka lang iti piling! Ipungwak ka na kasan! Saan? Saan gaya mga? Inyawat da iti maladaga kanya. Kalpasan ka. Pinagtaray ka. Sadak pinalpaltukan. Ngam saan dak anapuntahan. Impustak tibiyag ko iti daychay amaladaga. Gapo iti dayta. Impatag ko akas punno nga anak ko. Nga aging gaita adimak. Nagtalinaad apalimad ti kinatao na. Kat agtalinaad latta apalimad. Tapno saan ang may sarmak. Agawin ako. Ipadamag ko kin ni Crisanta tinaamak. May papan kin ni Jo Velarde. Dayan ti babae. Magbayagan nakatakder iti higit ti karayan ha. Nagtakder latta ni Jay. Buy-buyan nan sa magkipanagayos ti danom iti baba apasit na. Ha? Day Jay. Suro taklata. At iti danom nanang, uminom kayo. Agyaman na, anak. Ay, nabang-aran akpay. Nanang, nakitayo ka diti asawa. Kumusta ni Jo Velarde? Anya tinapasama kan kuana. Api adiyo ka do asin mangpat. Crisanta, awanin ni Jo Velarde iti asyenda. Anya? Awanan iti asyenda? Lukasta, sa dino ti ayan na. Nanang, sa dino tinapanan na. At daitan iti pagminasan ni Senyor Pedro. Anya? Nagpatulong akin ni Senyor Alorna. Kat inkarina at tumulong may papan iti daytoy abad.
ito yung banda ti bagpagada di pintin. Ang may talayang yung madakak dito ya. Nabanuga ko na magmag na. Diyak mo ito nasiputan ti nagturungan ti babae tay. Agda magakadagi ti tattao dito ay. Masapo lamamuak ti pagnanadan da jubilarday. Ay na, bakit ako na talaga? Nalaka ako na mabanog. Napumpuno iti natang day talabayo. Uwan, napanak nagpuros iti natang. Nagduduma dag itoy. Imbagla si daon tayo. Ado tinatang ijay uma. Naglalangto da pa'y. Takanayon ko amapan si Bugan. Ina. Kat, anya tinagbanagan ti ipapan mo ijay asyenda. Nakitam ka din ni Jovelante. Sige, ina. Ibagak ka na kayo. Salakay! Salakay! May baga oras yun, Nana. Ay! Anya ti masapul mo, baro. At namin sapsapulat, Nana. Igayim ko ang agnaga ni ti Jovelarde. Amuyo ka di ti balay da? Ha? Ni Jovelarde? Wala na. Amuyo ka di ti balay da? Ay, wala. Medyo adayo ti balay da. Agpasurong ka pa ay. Kasta ka din, Nana. Ada ka din asawa ni Jovelarde? Wala. Ada pa yan anak da. Kasta ka din? Manuda ka din agnanay iji balay da, Nana. Ti asawa na. Ti nana. Ken ti apong ti asawa na. Anya itayan ti nagang ti asawa na, Nana? Diyak naminin amaw ta nabayaga jak nakita ni Jovelarde? Ay, Crisanta, tinagan ti asawa na. Ti inana, Magdalena. Kat ti apong na abakat, Victoria. Etap nga, ma'am, gagayim ko ida. Tana saya at ti ugali da. Sige nga rin, Nana. Agyaman ka. Agpatuloy ak nga rin. Mapanak man iti balay da? Sige laang, barok. Iti may kalima abalay, ti ayanda. May kaliman ba ito balay ngam sanak nga masidag. Agpaliwak dito ay. At makita ko na darumar iti day jay balay. Kaslad darumar. Wan. Hindi bagat Victoria day siya. Mukasta. Di tagayam ti balay ka. Ita, amukon. Aya, di taktak diram dita, barok. Nakita na ka. Ay, nakon. Ay, sa barong ba nga may rupa anak ni bagat Victoria? Umadayo akong dito ay. Anya? At na nakatakder alalaki itay dita saan unay nga adayo, ina? Wan, hindi din amag ko doon niya titaktakderan na ijay. Imanaw mo kan. Sino day siya alalaki? Diyak amaw, diyak may lasing. Takas lalingdan ngamin iti silag akalugong tirupa na. Anya? Dalabit. Taga dito'y dayjay kat adala ang sapsapulan na. Kasta nga ta, ina? Una ka ta. Dito'y balay dikit kitaan na. Ngam no ada kasapulan na. Apay asaan ngay masidag. Wala, kay nakaglutan kat na malubad. Sige ina, tulungan ka. Nag-oras siya, Senyor Pedro. Anya ti araramidam dito yung farmhouse. Sika, trabahador. Namagag lang kumano. Kano nga umay ni Senyorito Alex, Senyor? Ngamin, naramid ko tayong paramid na kanya. Anya ti tanging paramid na kan ka. Nakita namin no sabi no ti ayan ti pamilya ni Jovelarde, Senyor. Aniya? Kat apa man na may bagat kang kuha na dita.
Itid ng tumot ng titangdang ko. Tangdan mo? Un, senyor. Ingka rin na ano masaraka kung ti pamilya ni Jubilarde. Ikanak ititangdan ko. Apay, mano ti itangdan na ka? 5,000, senyor. Tas tamat ting ka rin na. Aniya? At bibisin ka mo tanya. Ha? Gapo iti kinarupat kwartam. Nagtungpal ka ni timbagan ni Alex. Apay, panagkunam ka di katungpalan ni Alex titulagan niyo? Senyor. At bibisin na trabahador. Agraraman. Nagkarin ni senyorito kanya, Senyor Pedro. Ala, urayem ti sasangpad na. Tara, pumanaw kan dito sa sakop. Un, senyor. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nauma ako ni tigas ti aka sa saad, Jubilarde. Nasa isaya at namatayak langan. Yung tiyag-grigriga na kakastoy. Apay, naulpit na! Apay! Parwalan na kami dito! Apay! Parwalan na kami dito! Boston! Sumatang kayo! Awan maramidan ti panagpukaw yun. Ay! Parwalan na kami! Parwalan na kami! Parwalan na kami! Dakiti sinalbag? Nagsardang damatlangan nagpukpukaw. Senyorito, anya ti aramidon tayo kadakwada. Bayam lang ida, Baldo. Ngam masapol nga agsungbat da inton bigat. Anya ti aramidon tayo kadakwada inton bigat, senyorito. Parigaton tayo tagiti nagpukpukaw. Ida! Sumumbat kayo! Sino tagiti nagpukpukaw, iti rabi, ha? Senyorito, awan man ti sumumbat. Sino tinangirok iti panagre-riyaw iti rabi, ha? Sumumbat kayo! Hoy, siga! Umasidag ka dito. Huh? Siya? Boss? What? Umasidag ka dito, ayan ko. Darasat! Anya ka dito, aramidon nyo kanya, boss? Sino tinangirogi iti panagriawyo iti rabi? Boss? Sumumbat ka! Diyak mo, senyorito. Kastagaya ma. Makitam da ito, yalati ko, ha? Ita, ulitet tiagdamag kan ka. Sino tinangidada ulo iti panagriawyo amin iti rabi? Diyak mo, boss! Saan ko mo talaga? Kastagaya ma. Boss, para sa'yo! Bueno, daytoy lati Saan ko ba? manam. Oh! Jubilarte! Kaya't mansamot asikat isaplitak iti lati ko. Saan niya saktan ni Nanting? Gaputan na singpot na itataw. Siyak! Siyak tinangid da ulo iti rabi iti panagpukom. Iso siyak dito saan niyo? Saan na ni Nanting? Saan na po na dito, Jubilarde? Senyorito, boss, siyak tinangid ang ulo. Palubusan na kami kumani agawid. Saan mi na kaya ti agrigat iti gastoy? Awan siyo ka na kami. Kastagaya ma. Bueno, dahito iti sungbat ko. Basta na, Alex! Nalabas kan. Siyak ti sanggot! Aglapan tayo iti mano-mano. Anya? Karkaritan na, Jubilarde? Ibatang na kita igam mo. No talaga mo't lang nga mong tilumapan nga wat igam mo. Jubilarde. Aglapan ta! Takot! Anya?
Takrot ko ng kanyak. Sige! Lusaan ka, takrot. Ibatam na kita igam mo. Kansang wanak. Senyorito! Saya Adam! Karkaritin nakgaya na, Jubilarde. Sige! Patgat tigaya mo. Ako na po stigan ko. Nakita mo ngayon diso kamin. Ala, aglaban pangarod. Sali ka nagaya mo na nakarit ka. Iswa ka ni Bus. Senyorito! Kamagan nyo ni Jubilada! Tiyatibas ka na kayo, trabador. Di paltog may tikalaman niya. Sige, umanag kayo amin at tikulungan niya. Kakadwa, mantayan ina na ibag. Word. Senyorito! Senyorito! Agringa! Baldo. Senyorito, inabak na kami Jubilarte. Namin ano nakakinugtaran kat natuang ka. Nawalan ka pa iti po, titay. Anya? Yung di kagdanag, senyorito, ta pinakamag ko ni Jubilarte. Kat intalida iti kayo. Inagad na. Ita, senyorito. Anya ti kayat mong aramidan ni Kankwana. Di awanan pa ina. Siyak, timang parigat kan kuana. Saan niyo parigatan ni Jubilarte? Ayop kayo! Rukatan na kami ditoy! Nolpit kayo! Agbayad kayo, tigas tingin na natin siya! Sumartan ka! Ang mga namadaksan ka lang! Agbayad kayo! Alex! Awan na mas pingitikin na demonyo! Ah! Ay! Alex! Ay, nagyakat ka ka! Masa! Umar! Ano saan? Ang patada kaya kartulan mo! Kasi! Iramatag-mata na batayan! Ayop kayo, Alex! Ah! Bilarde, nagpadatan anak-anak iti kayo. Katuray patayon dakon. Di rumbang ang nag-aramid kay ti panggapwan da mangiragad ka. Uray mataya kong Jubilarde. Di akong naibturan ti kinaranggas da. Agtrab-trabaho tayo matitinis to. Ngayon parigatan da tayo pailaan. Saan da tayo paya palubusan nga gawid iti pamilya tayo? Landing. Saan ka di ako ng kanya? Nga da asawa ka na anak mo. Kas kanya. Amo, Jubilarde. Kaili mo ti pamilyam. Nga, awan maaramidam. Nga po, awan, bahal tayo ka na, Alex. Iswa kaya't kunti matay, Jubilarte. Uray, paltugan na kunti to'y. Landing. Uray, paltugan na kunti, Alex. Nga po tamo. Matay tayo matlamin dito'y. Landing. Di ka agsakit kasta. Kinunak matankan kayo di. At danto kung daway ang makalibas tayo. Yung kanon tupay, Jubilarde. Kanon tupay. Intun matay tayo amin. Intun saan tayo nakapailan tayo aglibas. Gaputan nakakapkapsot tayo aminin. Amo. May inot tayo amatay dito'y. Sobra babawi ki Jubilarde. Ang babawi at hindi. No apay asin murutak nito'y. Nasisira pa. Hindi ko na ang palitok.
Awan magkayang pagsaya atak nga ipaida. Gusto ba nandang? Saan ka nagpabak? Tagas itin ako nakitin. Makalibas tayo utlaan dito eh. Nuko naman naabak na, Jovinade. Nagbidot ka. Gaputa kukwak pailaan ti alas. Nakarit ka. Gaputa nakarakada ka kastoy, Alex. Ngamawan ka ba alam kanyak nukpata sa laban? Adayo nga apakan ka. Baka yung pasuro to. Talyak nyo ti sana. Kat ibitin nyo at pabaliktad. Reklaro, boss. Reklaro, senyorito. Jubilade. Anya tirik na tinakabitin na akin baba ti ulo na, ha? Mayat, saan ka di? Abang dito, Alex! Baito! Yawat mo ti latigo. Well, senyorito. Atoy, senyorito. Ita, parigatong ka iti husto, Jubilarde. Daytoy pa! Nakaya pa sa po! Ibabayon ni Jubilarde. Senyorito. Anya tiarami dumitakin ko na. Kalpasan na babayo. Ipanyo iti karayan. Ipanyo iti karayan. Tabaw ti saran tayo. Ita, Jubilarde. Siyak na. Ti bumales iti inaramid mo idi kanya. Sige na, Bangko! Irarad mo! Agbayad kayo. Iti na ito'y karamid niyo. Ano ba lang sa karamidan, Bangko? Bauti sa ramo! Well, senyorito! Agsagana kan Jubilarde. Dahito'y po yun. Dahito'y po. Sige! Irarap mo kita rin! Aging damag sa tanit angas! Well, senyorito, kami bosan naman, Jubilarde. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pedro, imbayak dito yung farmhouse. Tada kayat ko adamagan kan ka. Anya dayta? Anya ti kasasaad ni Jubilarde ije pagminasan nyo. Apa yung damagam? Kayat ko amaamuan. Jak masumbatan dayta. Gapot jak amo. Jak amo no si bibiyag pay wenno natayan. Anya! Apay! Anya tinarami jukan kwa na! Anya! Sa diranak may papan ka ni Jubilarde. Tama nga no jak makapagtapalkan ka. Kat makapil ka pay. Toro! Nasaya at tanakita ka dito'y kataltalunan. Ano tayo bagam, senyora? Adda ko madamagak ka na ka. Maipapan ka ni Jubilarde. Jubilarde? Anya ti kasasaad ni Jubilarde ije pagminasan. Sumbatan na, Doro. Ibagam kanyak ti punno. Di, ang trabaho, senyora. Apay asaanda ang mapalubusan nga agawid.
Nabayag ka nun asaan anagaw awit. Diyan mo, senyora. Sikat ti may sa ama ka mo. Noan niya ti mapaspasamak ichay. Iso asaan kan nga aglibak. Awan may bagak, senyora. Ibagam kanyak ti pudno. Ikan ka itidakkel agatan. Mabalin mo amapan isugal. Wow, ibabae. Taday tamot ti pagguguston. Saan ka di? Dakagatan, senyora. Wan. Ikan ka iti 3,000. Nulakat ta ibagam kanyak ti kasasaan ni Joe Velarde. Senyora, ibagak tipon mo. Hindi yung ibagbaga siya. Tinanggibaga ka na kayo. Sige. Ibagam kanyak ti kasasaan ni Joe Velarde. Nakakaasi ni Joe Velarde. Di pagminasan, senyora. Ay kulong na. Anya? Anya ti kayat mo asawan iti maikulkulong? Pinaramid ni senyorito Alex dagiti trabahador. Iti sa bali at pagturukan da. Magbalin at nilakan da. Anya? At nilakan ka rin nakalibas, senyora. Iswano sumrek da amin iti pagturukan da. Maikanda doon tiri daw, ti kulungan da. Anya? Sanday da palubusan na agawit, senyora. Amin, amangan mo sandan nagsubli. Kahit medyo Velarde. Talaga kaya't ni senyorito Alex, medyo itayan na. Tatlong parigatin na iti gusto. Iti anya agapo. Inagaw na ka nung amin, ti babae nga ay ayatan ni senyorito Alex. Kahit ikaw na ka no. Gapo iti panang boko na iti. Kami senyorito Alex. Talaga nga awan asin ni Alex. Basol na matlaan no apay abinukulan idi ni Joe Velarde. No saan da kumakanayon apasakitan, di saan kumaalabanan ni Joe Velarde. Senyora! Anya pa'y ti abmom. Ala, ibagam amin kanyak. Kanayon asaplitan ni senyorito Alex iti latigo. Pakanunda pa iti nabanglas ngayon na boy. Anya? Awadam kayo itibain! Nagdakas kayo! Senyora! Kano nga ito yung ay tayong kaliwa gatot? Ha! Kon-konaklaan! Ano ba? Senyora! Ay! Senyora! Salbag! Namayos na anak ni senyora! Ang pulo kayang to iti kinadakas yo. Diyak kanunungan ti kinadakas yo. Awan ti mabalin ko, Alex. Kainsuro kamat iti nasayaat. Ngam tilatan kayat mo ti masursurot. Timawid ka ka ni Pedro iti kinadakas. Nasakit tinakam ko. Gaputa uray siyak. Ranggasan nak ni Pedro. Oh, Joe Velarde. Awan amok ang maitulong ko kan ka. Awan sa bali nga aramidan. No di timang laban iti kinatakas na kan ka. Diyos ko. Ispalam ni Joe Velarde iti kinaranggas na Alex. Katulungan ko ba ni Alex na agbalbaliw? Diyos ko. Sige, panawat tayo dan. Sana balik? Naira ka jumat iti husto ni Joe Velarde kan tikaduana. Boss! Teka ka! Joe Velarde. Anya ti naramid na kan kay di karayan. Kalpasan na sinaplit na ka ni senyorito iti lati mo. Kabayatan ti pan nakaibitin mo apabaliktad. Ita, impanda ka iti karayan. Nabasbasa ka pa'y. Anya ka diti naramid na kan ka. Basol ko na ito, Joe Velarde.
Nudiga po kanya. Saan ka kumamasakta na kasta? Syakti ga po na no apay akasti tinasagrap mo. Pakawanan na, Jubilarde. Yun, papigsaan ko matimpakinagam mo. Nagusto ti ko nam. Andan tugon daway ang makalibas tayo. Kat pagbayadan tayo ida itinangina. Baldo, mabalin mo na bilin ng dagiti trabahador. Pero gidan tayag trabaho. Kat masapula dublienda ti partakda. Tapnoado ti malpasda. Bilin ng matdagiti pasurot ko. Tabantayan da ida na imbag. Areglado, senyorito. Bantayan ida. Tapnoawan ti makalibas. Pilarde, rabiin. Kasi kamat. Rumbang kumangagid da ka. Tasaan mo akabagilan ti panang parigat daken ka. Ngayon, inrakad da ka lata. Agpadataan nakarakad. Medyo Pilarde, aglaming kan samat. Kasi kamat, sa rabiin. Awan ti init amang papudot ko maiti aglawlaw. Paganos ka, Pilarde. Tawan maaramida amang tulong kan ka. Tagpadataan nakarakad. Senyorito, rukatan ni ka din lang iti nakarakad. Bayan nyo lang ida. Areglado, senyorito. Ang gurod, senyorito. Agtutong sakit ni. Hindi na sayat. Iti kasta, matuduan dagiti nakaraked. Wano niya. Agdigos da adi na oras. Awanin. Napaspasatan Jubilarde. Amang ano, ang sakit na kastilang. Landing. Jackson. Kabalan. Kabalan, Jubilarde. Saan narumbang nga sumuko ka? Laglagi pam. Ada asawa kan anak mo nga agur-uray kan ka. Ano sa tadagito niya aralidan da? Agpapigsa ka, Jubilarde. Katlangon ka tiyang libas. Nagsargangan ti todo, senyorito. Sige, bilin ng dagiti pasurot ko. Tarok atan dan dagiti nakaraked. Kat pagtrabahuan nyo jay maysa. Ni Jubilarde, ipanyo iti kulungan da. Kat ikandado yo. Araglado, senyorito. Makita mita, Jubilarde. Saan mo akabailan ni Senyorito Alex? Kita yung mita tinagmamaayam. Kasibat. Yam nagasat ka. Nagasat ka, Jubilarde, tasaan ka anatay. Sa anak payamatay. Gaputas singiran na kayo to. Kalato na! Nakarit lata! Saan? Saan? Bayan yun. Kasimat. Alam? Rukatan yun. Tayong kay ikulong. Wanda! Kat na ito'y matananding. Rukatan nyo. Tapnuag trabaho. Ilakat! Kanda tumon! San akong ba nagpabakak? Agpapigsak. Tapno malabanak ni Alex.
Naranggas unay. Ikarik itibagi. Palsan ka, Alex Liberio. Nagsakit ibagbagi. Nasaksakit pa itimarik na masakit. Yung timariklik na kita, Alex. Aguyas ka na to itirigat mo. Baldo, ayan na Jubilarde. Ada pa lang itikulungan da, senyorito. Di na pa ikabangalan ti bumaon. Iso nga inkandado dati rin daw na. Nanding! Boss! Ikaw na Jubilarde iti kanan na. Iti kasta. Pumiksa. Boss! Kadum tutod mo makan. Tama sa ako at papigsa. Iti kasta. At dan tumanan pagibtor na. Iti sumarunong aramidat kan kuara. Oh, Antoy, makan kan Jubilarde. Inigan ka iti makan. Nanding. Sige, agtugaw ka, tamangan ka. Kuna ni Boss Alex, masapul ka nung agpapigsa ka. Mangan ka iti ado. Tapnood dan tumanan pagibtor mo iti sumarunong aramidan na ken ka. Ngam, saan, Jubilarde? Mangan ka, tapno pumigsa ka, kat malaba na mida. Nanding. Sige, mangan kan. Hindi mo kabailan ti bumangon. Tulungan ka, Jubilarde. Baldo, ganito nagpasudad kami kini Lolo. Ingka magila ko iti balitok. Ila kayo lang, senyorito. Masapol nga bantay ka dito ay. Masapol nga dakadwa dagiti 5 agwardya dito ay. Kaya't ko ti sumurot ijay syudad, senyorito. Sabagay, mayat-mat. Tapno at dakadwa mi kini Lolo. Sige, sumurot ka, Baldo. Takaya 5. Agbantay kayo na imbag. Doblian nyo, ti panagbantay nyo kadagiti trabahador. Mawakan nyo? Wait, boss! Wait, boss! Agpasudat kami kadalola. Isuada kayo lang ti agbati dito eh. Di kayo agbaya. Wait, boss! Wait, boss! Boss! Dagiti trabahador. Siputan nyo yung dating bag. Nang rona daw dya Jubilarte. Ay, kailangan, boss! Aging gaita. Awan pa'y laang ni Jubilarde, nanang. Anya ka di at talaga tinapasama kay Kuana. Kanayon nga tanda nagak. Pinatay dan samat kan ti asawa. Saan, anak? Ikag sao iti kasta. Si bibihag ni Jubilarde. Nanay. Ala, wait intong bikat. Mapanak manen iti asyenda. Tagda magakin ni Senyora Lorna. Amwak no anya ti kasasaad ni Jubilarde. Iti pagminasan ni Senyor Pedro. Jubilarde, kumustang tirik na? Nasayatan nanding. Amom, addan nang ko kadagiti pasurot ni Alex. Andiyan ay tananding. Nagpaasim dagahan da Alex iti aldaw. Ha? Dahituin ti kundaway Jubilarde. At libas tayo. Anya? Mga panunod tayo iti pamuspusan. Tapno makalibas tayo. Wan nanding. Ngamnas ka na planuan tayo na impag ti amin. Di paltok na kiti mangbambantay ka na tayo. Iso na rin yan kag sodas. Jubilarde. Sige. Panunutin tayo no kasano makalibas tayo. Wen, nakapsut kan sapay.
Marigatan ka. Amangan mo saan mo akabailan ti Tumaray. Kabaila. Aglibas tayo ta. Tasubliak ida abalsan. Balsam ida? Wan. Isuda amin andakas. Agikaro da kanya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mayat gawan tin suro na dyan Napoleon na pagkwartaan. Bilibat matitiday jay amas ako pakabantay tadagayam gamang na. Nanyarod, senyor. Lolo, kalpasan na nailako tayong dagiti balito. Agsubli tayo matlaeng. Gapota kasapulan da kami kini Baldo, di pagminasan. Dahil tatipod no, senyor. Alo nga Rod Baldo. Agawam tayo maneho. Agan kita. Tapno saan tayo ama disgrasya. Doro, kayat ka akasarita. Upay, sinyora. Napan da Pedro ijay syudad. Saan ka di? Ipinagsopo, sinyora. Ikan ka iti 3,000. Nulakat kuyugan na. Ah, sabi ng sinyora. Ijay pagminasan. Ano? Igarik. Ikan ka iti 3,000. Kanya teramitan tayo ijay pagminasan, sinyora. Kayat ko laeng ti sumarungkar ijay. Mabalin ka di. Saan, sinyora? Gaputa, binilinak ni senyor. Sakbayan nagpasyudad na. Saan kayo ka mapanubusan na mapan iti adaya? Anya. Di na kaya't amapan kayo di pagminasan. Di mo kayat ti kwarta? Ikan ka. Nulakat isurom ti ayan ti pagminasan. Uray isurom latan kanyak. Tasyakon ti mapan. Ikan ka kiti taluwi mo, sinyora. Wen, ikan rin. Ano kaya't? Amo, urubugan na ka rin. Iswa. Tamayan kayo, sinyora. O sige, inakot, hindi farmhouse. Magit lang, Doro! Magit lang! Oh, talaga di na kayat nga isuro kanyak ti pagminasan. Tinasayat. Sa pulak ti pagpagnaanda nga agturong ijay. Nabanlugak. Agkalingutan akon. Oh, dahil to'y lakit diti dalan nga agturong iti pagminasan. Ituloy ko lakta ti magna. Masapol ang makitak ni Jovelarde. Masapol ang maipanaw ko iti pagminasan. Nasingpot at tao ni Jovelarde. Iso asaan arumbang aparigatan da. Tulungak ni Jovelarde. Ang Magsubli kayo, ni Jacinda! ni Doro. Sinyora! Magsubli kayo, ni Jacinda! Ano saan? Ang mga nuday tasa kayo, tipuntiryahan! Awanan mo to! Ha? Naningita! Memjak kaya tipadaksan ka ni senyor! Napalubusan kayo ama pa ni pagminasan! Amagan mo siya, isang dito na! Iso nga! Agsubli kayo! Bye-bye, anak! Jablo ka! Ditakan! Ulakmat nagsubli kayo ni Jacinda! Ang mga lumapilitan na ka mag-content ka na kayo! Anya! Aramigan timbagat! Abay! Kaya't yun, timatay, senyora! May salaan na pala pinanggugas itibiyagyo! Anya!
Aglayan akon iti mansyon a pagnanaudan ni Senyora Lorna. Ison a mismo te kasarita. Sapay la kumata da ita ijay. Oh, asidag akon. Sapay kumata makasarita. Asino, titaw-tayawan din naman siya. Tilalaki, mailasin ko. Asino ka? Kuha, pinaayaban nak namin ni Senyora Lorna. Tatumulong ak naglaba. Sige, mapalkan ito nag. Aglayatan. Agyam anak, saan nak ang nailasin? Sa bagay, imposible ngamin ang mailasin na. Nabayagan na di at tiyempo. Ngumno siya, mailasin ko. Dito'y silid ko ti kayat ko apagsaritaan ta. Tapno awan ti makangeg. Gaputa dya ka mo, no umayon ti katulong dito kanyak. Wenno, amagan no traidor mo't kitdi. Senyora, Amok ti gagaram, kabsat Magdalena. Ngam, ladingitak. Awan ti maipadamag ko ken ka. Idi kalman, rinantak ti mapandi ti pagminasan. Sinapol ko ti dalan, ngam adda ng paltog kanyak. anya, Namindua a pinaltugan nak. anya, Awan sa bali, no di ti pasurot ni Pedro. Ni Doro. Nagbutangak, iso anak subliak. Amangan ngamin no ipaypaysunan a paltugan ti sakak. anya, Napanunot ko asaan arumbang amatayak. Iso anak subliak. anya nga rod ti kasasaan ti anak ko, Senyor. Si bibiyag ti anak mo. Kat agtrab trabaho iti pagminasan. Haday talaang ti maipagak. Kasta ka ni, Senyor. Agyaman nga rod no si bibiyag ti anak ko. Di kay agpanunot iti dakas, maipapankan ko na. Kasano agimi panunutin, anatayan. Kat pulos asaan anagaw-awid. Agawid to. Urayan nyo. Kaano, Senyor? Basta urayan nyo. Gaputa agawid to matlaan. Sige. Sa anak nga roden nga agbayang. Agyaman akmanan, Senyor. Aguray ka. Mabitlaan. Ikan ka iti kwarta. Mabitlaan. Adoy. Alaam daytoy a kwarta. Alaam daytoy. 5,000 dayta. Aramaten nyo, tapno di kay marigatan. Igatang nyo, iti masapsapol nyo. Jak maawat na ito'y akwarta, Senyor. Kunaon ta na sweldo ni Jubilar di dayta anaurnong. Iso nga alaam kuma. Agyaman at nga rodno kasta, Senyor. Dito'y kaarumwar, Magdalena. Saan nga iti kang runaan ari daw to'y mansyon. Gaputa amok nga adda dita ni Doro. Umay kan, isurok ti pagnaam. Ayos, adda tayon dito'y aginaldo. Adumanan ti kwarta. Baldo, dahil pa nagmanehon ti pang pangrunap. Wan, Senyor. Isardeng montoy ti paggatangan iti arak. Tagumulpi tayo iti arak. Araglado, Senyor. Kalpasan na. Agdiretso tayo ni farmhouse. Kahit konti agina na. Niho. Baldo. Itinagin na paggatangan iti arak. Ti pangidiretsoan iti kotse. Wan, Senyor. Dakas
Iso talaga ti agparparit na kanyak nanang. Ang mga nudakas tinapasama ka ni Jovelarde. Itinangipanandakan ko na. Sapay ko matasaan, anak. Kuna ni Senyora Lorna, asi bibiyag ni Jovelarde. Kat urayan tayo kano ti panagawid na. Nanang. Iso asaan ka nga agdanag, Crisanta. Kaputa pa tiyak. Gusto tinako na ni Senyora Lorna. Agawid to ni Jovelarde. O sige, tarumuarak. Agpasentro Inak gumatang iti masapsapul tayo. Kan gumulpi akon iti gatas ti anak mo. Nanang. Dakal agatad ti inted ni Senyora Lorna. Inawat kon. Gaputa ko na asweldo ka ni Jovelarde ana urnong. Basta ka di, nanang. Ala, rumara kon anak. Mabiitak laang sa anak amasipnatan. Sige nga rot, nanang. Ang pamising niyo rito, Alex. Kasaritak. Agday kang timay sa pasurot na. Agdamagan. Kahit ko kasaritak ni senyor rito, Alex. Agsublikan tulangan intong bigat si kalalaki. Gaputan nakaturugan ni senyorito. Di na kayat ti masinga. Napatay, tibagat ka na ko na. Kayat mo ka di ti mapangtugan, ha? Kwan! Kumano kan? Kaya't agsublikan tulangan intong bigat. Maawatan? Ha? Istorbo! Kasanuitan. Kung tawayan tayo kumantigin na awan da, Alex. Mawatan ka nanding. Ngam kasarita tapay anaimbag na giti kakadwata. Kinasarita kong ida. Mabutang da. Kayat na ka nung kagrigrigat dito yung timatay da. Tanuag libas da. Amangan lumapaltugan da. Sige, sana balin. Ipamuspusak si panaglibas tayo amin. At alat mo kasana. Sige, maturog naman tananding. Agi na naman. Ikapem, senyorito. Agyaman na, Baldo. Awan gayam, senyorito. Idi kalman, imay tay tinangdanam a trabahador. Kaya't nakaama kasarita. Ngam konak, adinakan singaan tagin inanaka. Iso nga bagak nga itati panagsugli na. Anya ka na tibagana? Diyan ka ba, senyorito? Tadyak matan dinamag. Sige, urayak ti umay na. Iho, kaano ti panagsublim iti pagminasan? Inton bigatan, Lola. Mabalin ka di asumurotak. Anya? Tanya piramidan nyo, Jay? Kaya't ko laang ti pumasyar. Kitaag no kasano ti panagaramid yo iti balito. Anya? Kaya't ko ti agpasyar ijay, iho. Iso apang naasim, ta isurot nak. Adayo ijay, Lola. Marigatan kaya magna. Kabaulak, iho. Ken tapno mawat-wat ti bagi. Kasapulak met ti at-atidog nga ehersisyo. Sige, nuday tati ko nayo. Umay kayo. Sumurot kayo dyan pagminasan. Senyorito! Senyorito! Adan tay trabahador a binili niyo. Ha? Binilin mo ko ng Baldo? Anya ti impaaramid mo, Alex? At dalawang paramid ko iti dadya trabahador, Lola. Sige, tayo na ka dyan, kasaritak dadya tao. Kita, anya ti bagam kanya? Senyorito. Kaya't kung tamagan na ito yung kariyo idi kanyak agatad. No maaramid ko, di paparamid niyaw. Anya? Dahil ka dilahan ti bagam kanya? Manaktak ka. Senyorito, itamat lang. Iawat yung ti kwarta ang kariyo. Tapno, ibagak tinaduktalak. Anya? Rupat kwarta ka mat anya. Sigurista ka. Labit lang ha. Talag titad ko kan ka. Detoy. Ha?
Patulong mo kanya ipalto mo, senyorito. Wanya, agsao ka kadi kat ibagam tinadoktalam wan mo pangtugan ka, ha? Senyorito. Agbibisin ka ito kwarta? Kaya't napahigayan nga yawat ko mo na. Sakbay nga ibagam tinadoktalam, ha? Sigurista ka mata niya. Senyorito. Ala, agsao kan lalaki. Ibagam ti kunam anadoktalam. Tano saan? Dayta sakam ti paltugak. Kat mabalin nga patay mo. When no mabalin ang maputad ti sakam. Agsaw ka! Wan, senyorito. Wan. Amo kong ti pagnanadan ti pamilya ni Joe Velarde. Aniya? Kahit kabalay na gayam ni Bakat Victoria. Aniya? Wan, senyorito. Kahit mabalin nga kasamadan ka ni Crescenta. Aniya? Tungag kayo, senyorito. Ibagak ti pagnanadan ta. Ibagak mo sa kino. Ipakakitaan nyo iti pamilya ni Joe Velarde. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Napanan dyan trabahador, senyorito. Ipagarob na siguro nung ito yung kwarta nagtulagan nyo. Sana ka man, Mel, tapno agtungpa. Kastawa natin, butang natin, manaw. Uminom tayo. Kaya't ko ti uminom ita. Mangisagana kayo ti harap ng pulutan. Areglado, senyorito. Mabitlaan, lalaki. Ha, senyora. Anya ti imbagam ka ni Alex. Nakitak a pinaturungan na ka iti pagtuong. Kuya, senyora. Ibagam ti pudno. Anya ti imbagam kan kuana. Awan, saan importante na dyan, senyora? Ibagam kanya, no anya ti imbagam kan ni Alex. Kuya, senyora. Nagkarin namin ni senyorito lumasapulak ti pagnanadan ti pamilya ni Joe Velarde. Ikanak iti dakalagatan. Anya? Apay ka no asapulag? Diyan ka na, senyora. Ay, tingong panak mo tayo, senyora. Gapo iti kwarta. Kabaylam na isang maktipadam a tao. Apay, anya ti basol kan ni Joe Velarde. Kakayat mo nga isang mak. Ha? Senyora. Nasingpat a tao ni Joe Velarde. Ikan kanawa na kayo at trabahador iti ima dagiti naranggas a pasurot ni Pedro. Ngapan niya tinarabid mo? Kuya. Senyora. Apay, amon ka dinuan niya ti plano ni Alex, taapay akastat imparamid na kan ka? No apay a pinasapol na kan ka ti pagnanawdan ti pamilya ni Joe Velarde? Kuya, diyan ka mo, senyora. Matlagayam, kasaron no dakas ti pampanunutan ni Alex iti pamilya ni Joe Velarde. Maako ka di ti konsensyan? Kuya, senyora. Manotiin ka rin ni Alex nga itagnakan ka. Ibagam mo manok. 5,000. Hanggang sana nagtungpal, senyora. O di, paltugmat ng patorong na kanya. Makitam? Awan mo't lang tinaganab mo. Ha! Traidor ka iti kadwam. Awan konsensyon. Ala, itaot lang. Pumanaw kan dito'y asyenda. Ha? Senyora. Ikatangkat at trabahador dito asyenda. Saan ko akasapulang tikaskat ka? Nga isagmak na tipada na at trabahador. Gapo iti kwarta. Diyan kaya tamamuan ti asino man tinagsasaritaan tayo. Mawatan nyo? Areglado, senyorito. What, senyorito? Ad-addamanen ti saam amarik na ni Joe Velarde. Iti kastoy amapasamag. Uminom tayo pa ay. Juan, senyorito. Ato yung tibason, senyorito. Mata. Senyorito. Saan tayo nagtaktak tayo? Relax.
Alex, Doro. Saan ka nagapura? Noita? Tikayat ko? Uminom tayo. Alex, agsarita ta. Nagsubli kayo, matlola. Kunak no napan kayo ni Timansyon na pagnanadan nyo? Kaano ka amapan ijay pagminasan? Apay ka di, Lola. Kayat ko ti pumasyar ijay. Awan matla ti may tulong yu, ijay. Uray pay. Basta kayat ko ti sumurot ijay. Saan tayo may ta? Kaano? Jack may bagano kaano, Lola. Saan na bale? Tagdamat dagiti lima, pasurot ko ijay. Alex, anya ti planum iti pamilya ni Jovelarde. Apay a pinasapul mo iti maysa a trabahador. Dajay ka di, Lola? Anya ko mga iti plano? Awan met? No anya man tiguram kan ni Jovelarde. Saan mo ko mga iraman ti pamilya na? Anya? Anya ka din ti sasawan ni Lola? Apay, talaga ka di adakas sa kunay iti panagkunaya? Alex, Awan ti plano ka adakas iti pamilya ni Jovelarde, Lola. Sino nga min tinagkunay ti dayta? saanan anas kan amaamwam. Pangaasim, Alex. Agturay kumamot ti konsensya kan ka. Pangaasim, tadi mo iramraman ti pamilya ni Jovelarde. Tamok. Dakkel ti guram kan kwa na. Isulaang ti balsam. Di mo iraman ti pamilya na. Lola, Iti kanito nga adadakas ang mapasamak kadakwada. Sika, tito dua. Ket? Anya ko matiaramidam no bilang, Lola? Pangaasim, di mo surutan titugot ni Lulong a Pedro. Agbalbaliw ka kumaan. Di kayat ko, agsingsingpit ka kuma. Daytay agbalinak asanto, kasta ka di? Alex, Nagadulaki din nga mo yumat, Lola. noan yaman ti madiaplanom iti pamilya ni Jovelarde. Pangaasim, iho. Saan mo nga ituloy? Pangaasim. Inak, ijay uma. Inak, mangkali iti kamote. Naimbagla nga dailing tatayo. Ataraon tayo. Sige, ina. Diyo ka adwan ti awitan nyo, Ang mga nadiyon ton kabailan nga awitan. Wan, Kan saan kayo kuma amarabihan, ina? Akas iti na minsan. saan akong amarabian? Narigat agpakpakarabi, ina. Ang mga numakasalaw ka iti loko at tao dita. Kat anya pa iti aramidan na kada kayo. Ngala, inakaon. Agawid akmatlaan adagos. Sige, ina. Saan kayo amakuyog ita? Tainakmat makilabada. Rumwara kon, Crisanta. Inak makilabada iti may sa abak ng apamilya di Tagaya. Iso pa'y timat gadak, anak. Sige, nanang. Uray saan kanton nga agluto iti pangrabyan. Saktulatan inton sumangpetak inton malam. Anya? Apay, saan nyo akaya tilutok, nanang? Saan nga iti dayta, anak? Ngabasi ka sumkit iti anak mo. Sige. Nakaturog ti Apo. Apo, ipatpatag na ka ni Lola. Napatag ka kanyak, Apo. Akas iti kinapatag ti amam kanyak. Saan ang makariing? Saan ang malukag? Dinigos ko ngamin, nanang. Iso ana imas titurog na. Ala, anak. Inak na rutan. Ito, nagbigyan matan ni senyora dito ay farmhouse. Saan sa matan na pumantanaw? Saan nga iso tilapad? Kasla sipsiputan na tayo. Saan taon sakit di makapanaw ita? Saan nga iso tilapad kunak manen? Malaman, senyorito. Umar tayo ka di bay.
Wendor, mabit lang. Tagpakada akin lolo. Lolo, rumor kami atal lo. Ang kami dyan sentro. Kaya, usarin mi ti kotse. Sige, makamuka, iho. Mabalin ka diti sumurot. Agpasentro akme. Anya? Abay, anya ti alaan nyo ito dyan sentro. Ibagayon na anya tigatangan nyo, tada kaming tigumatang. Saan ang mabalin? Syaklatan. Numapan kayo, di makamu kayo. Ngam sa balit ti pagturungan mi. Gaputayin kami makisugal. Istorbo. Ing kami lolo. Sige. Umayak met. Lorna, bayamon ni Alex. Aramidon na ti kayat na. Baya mamapan makisugal. Hadamat pagsugal na. Tirigat na no awan pagsugal na. Nala, agawit kagid din iti pagnanadam. Saan ka namang singat ito'y? Kaya't konti agin na. Oh, sige. Rumwarak nga rude. Kasla sa balit ti agparparit na kanyak. Iti iruruwarda Alex ita. Kasla agtibtib bayo ak. Oh, hanggang sapay ko mata saan apumudno ti atap ko. Sapay ko mata dinangag ni Alex ti balakad ko. Sapay ko ma... Diyan tre Jubilarde. Inlibak na kanyak tayan ni Crisanta. Ngam asawa na matgayam. Magswerte ni Jubilarde. Sayang, senyorito. Sayang, kasama si katinagtinagan na. Well, senyorito. Sayang. Iso nga ita. Agsagana day je a Jubilarde. Italaw ko ti asawa na. Ano ti aramitan kan kuha na? Muna italaw na, senyorito. Anya kumapay, di pagsisinublatan tayo akong dawal. Kaya't ko launay, senyorito. Gamlas ka na, sakto mo na. Regato, senyorito. Regato, senyorito. Ne, dibintin na ito'y ayan tayon, senyorito. Oh, Jandre. Nagadayo to naturang tayo. Nagpatinggalan dito iti kotse, senyorito. Nailit na itadalan. Saan tayo ang maisarek ti kotse? Sana bale? Sige, bumaba tayon. Iti maikalima abalay. Isuday jay ti balay da Jubilarde. Sigon iti nagdamagan tayo itay. Tayo nga rin. Ay bate tayo, ti kotse ni tayo. Anak? Kasta unay titurog na. Iba't patid ka unay, anak. Iba't patid kayo kanitatang mo. Ngam, nalidayak. Gaputa aging gaita. Saan pa'y asimang sangpat? Kat sapay ko mataawan ti dakas na napasamakit ko na. Sapay ko ma. Ni, anda agtok-tok-tok anak. Ituloy mo ti matulog ha. Pain nakitaan ti agtok-tok-tok. Asino nga taday tang agtok-tok-tok? Umayan. Asino ka? Oh my God! Iapot ko ito mo! Aday ta, nawananan iti pulot. Ala ba to? Sakmo yun nun! Tayo tayo! Naimaglakid din, tanong sa rapakadato, senyorito! Pagipanan niyo ini ako! Senyorito! Ni bakit Victoria ti sumat?
Senyorito Alex! Pangipalan niyo, hindi ako! Ay, natin napaspasanak nito eh! Inanano yun ni Crisanta! Sige na to! Kasabitan! Sana pa rin data! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naglaka! Ulas mo ang tinakati pa kada tayo, akaro ba da? Mabutang na, senyorito! Ito dahil, senyorito, pangipanan tayo ita ken ni Crisanta. Ijayapag. Nasaya ang launay. Nalamang ijaya diso, senyorito. Sampala nga nakaput ni Crisanta, senyorito. Nasaya at launay. Tapno awan ti parikor. Sakti bumapat iti kotse. Ket bantayan nyo ni Crisanta. Arreglado, senyorito. Pumanaw kan dito rest house ko, Ursula. Saan ka nakasapulan? Ha? Itamit lang, pumanaw kan. Darasan! Ay, kasta ka di, sir? Sige mabitlaan tayo nakalaan dagiti gargarot ko. Agawam! Tadyak kayatan ang makita ti panagkupruban. Ay, apay ngayon. Akalat mata na pinapanaw ni Sir Alex iti rest house na. Anong sakkuman ijay? Na naglagaan ti trabaho. Sayang. Pinapanaw matan. Nagsubliak lang iti sigod apag nanao da. Ay, sana balay. Ano sa kunti makitagad itinusa dinuladitan. Tinapatag. Nadalos at trabaho. Sa tinuti. Ayan ko. Nasaya ito nakaput kan, Crisanta. Alex. Kumusta tiriknam? Panubusan na ko niya gawin. Pangasin. Panubusan na ko niya gawin. Ad-dagayam apumimpintas ka no kastangag sang-sangit ka. Ang ati masapang na kanya. Napintas asod-sod. Anya ti kasapulaken ka? Sikat ti kasapulak. Awanon ti sabali. No di sika. Sana. Panubusan na ko niya gawin. Ang mga nagsalsagutan ti anak ko. Anya? Anak mo? Sorry, Crisanta. Ngem natayen ti anak mo. Sana ba talaga? Agraman ti dua ababaya kabalay mo. Natay damit tayo. Saan? Saan ako po na ito? Saan ako po na ito? Kan amom ka dito napasama kini Jovelar mo eh? Ha? Pinatay ni Mitten. Saan? Ang tukutin! Ang tukutin mo ka! Ano po ang nakagawin? Kasapulan lang ti anak ko! Pagtuyanti ka na, Crisanta. Mangan kan. Tangang siyo. Tangubusan na ko niya agawin. Kasapulan lang ti anak ko. Nagsangsangitan ti anak ko. Pasensya kan. Ang saan mamabalin?
Dapat ako kuha na kay ni senyorito. Kaasyanda ko, mahal. Kaasyanda. Masalakan ka. Nga naman mabalin ka. Sige. Ano yung betay niya kung ganun? Matlusan ka. Nagbisin. Sikat yung mapanood yung sentro, Baldo. Ingka gumatang iti abasto tayo. Ken, igatang mo ni Crisanta iti kawas na. Dua kami kinidoro, senyorito. Nasaan saya pa'y? Awan gayam, anya nga iti kawas ni Crisanta agatangag, senyorito. Damaga mo ni ti sales lady. Noan niya ti rumbang agatangam. O sige, senyorito. Agpasentro kami kenito. Masaya at panaallo ko itang aming nagitipada ta trabahador, Jubilarde. Nakasagana da ka nun. Makitinulong da tapno makalibas tayo amin dito. Nasaya at launay. Tunggal grupo at dabatang dangaramidan. Agtitinulong tayo amang parmag kadagiti 5 agwardya. Nakasagana kan, Manding. Uwan, Jubilarde. Katsika. Sigurado ka din. Ngayon tunmalan ti panaglibas tayo. Wen, nakasagana ako. Awan mo ti parikot. Gapot ang nakikaykay sa kadata amin akakadwata. Nalaklaka tayo ngay patungpal ti amin nanding. Gapot agtitinulong tayo. Madlaw ang nakasaganan dagiti kakadwata. Sip-siputan dan dagiti 5 gwardya. Aganad kayo, tadapaltog na. Awan ko mati may sagmak. Wan, Jubilarde. Ha? Dahil iti may sagwardya. Agturong iti kasilyas. Surutan. Mapit lang, gwardya. Aganat mo. Kat napatagsakan ka. Adoy. Ano tinatnag ko? Daytoy! Natumpan. Nawanan iti poot. Alaag ti paltog na. Sarana kong tipangkol ko kayo. Kapaman nga umasagad ti kwarja dito ayan ko. Pang-ulag at akos di ulo na. Kakawan nyo tayo mga. Nagsubli kayo iti kulungan nyo. Talasan nyo! Gwarda! Gwarda! Ada nakalimutan iti akad yan. Iti dayapan ta. Yung kakitaan. Sino kadwak? Itan? Di padlaw kadag iti kakabana. Namitlo! Banting! Jubilarde! Napang-ur ko timan sa agwardya. Napaltugak ti talo. Kat naawanan iti po ti maysa. Bagas na! Intayin ka kadwa! Aglipas tayo! Iti nagtutulagan tayo pagnantay iti pagnantay! Sabon! Jubilarde! Ada yung tinapak natin. Nabutang tayo tisip natin. Saan na ba? Pinapanag. Nakapanaw tayo ng jipag binasa. Kakadwa! Mabalin tayo pa tayo kinana. Ito tayo ba lang? Jubilarde! Anak ko na. Nakaadang tayo. Wan, surutan tayo lahat na ito karayan. Maging ka makadanan tayo ijay di pintin. Nataligod tayo. Dito karayan tinagnoon tayo. Oh, Crisanta. Apa di mo palang sinagsagid dagiti taraon mo? Kaya't ko nagkakawin. Nalubusan ako. Pangasin. Sana mabalin. Dapot ako kuha kaitan, Crisanta. Kaya't awanan ti sang petami dya balayo. Gaputan na tayo amin na nakabalay mo. Agraman ti anak mo. Pinaltugak amin ida. Amon, Crisanta? Awan bibiyang ko no adda matay. Dinapatag kanyak.
Maalak ti kayat ko. Iso at apuno awan lapad ka na ta. Pinatay ko aminen akamang ti pamilyam. Nga pong mga Victoria, ti katugangam, ken ti anak mo. Saan? Ket medyo Velarde, nabayagen at imusay. Ket inyanod min ti bangkay na itinapaggas adanom ti karayan. Mangan kan, Crisanta. Alpasan na, adpeles ka. Adda pinagatang ko akawas mo. Kasano ka, Kabsat? Agsisina tayo. Agpadipinti na kon. Ang Jubilarde, aganad ka. Aganad ka, Jubilarde. Aganad kayo, Mat. Kensan kayo nagsubli pa iji asyenda. Tapos di kayo may sagmak. Itamat lang. Ingkay suko ng ti pamilyayo. Kat pumanaw kayo iji asyenda. Pero may dami, Jubilarde. Sige, gawin ako tayo ron. Mamaya ko. Sige, kasta pa yung ron. Aganad kayo kuma. Kasaluhay, senyorito. Aging gaita, saan mo pa'y ano ipatpatungpal ti kayat mo ken ni Crisanta? Kaano ka nila nakasublat? Langgong. Sino tinagkunakan ka sumublat kayo? Tatlo mo yo. Pagbalinat nga asawa ni Crisanta. Nga oray pa'y asawa ni Jubilarde. Sana ba tay sarunok to apatayin ni Jubilarde. Senyorito. Nita, agan ano sakpay lang. Tati kayat ko, maayat na ni Crisanta. Imposible! Masawa yan ni Crisanta. Masursul na kanto ba? Ayatan! Kumbang lang. Kayat mo kasi tati mapasamak. Anya naragsak ko. Tati babae na ayatek. Kat si Pupuso amang ipaay, itibagi na kanyak. Asidag ako ng tibalay mi. Kasi ng tipamilya. Nabayag sana ka nagawawin. Kailing kong tiyanak ko. Apa yan nalawag iti arubayan mi. Adda tulda. Sakit. Adda tataw iti arubayan. Apay. Iti niyang gapo. Dumananak. Adda giwarwaras iti kami. Anya ti kayat sa unday toy. Apay. Anya ti kayat iti arubayan mi iti kastoy nga oras. Ay, adda kagaya mo, Jubilarde. Muna ka, tapos makita mo dagiti bangkay. Muna ka, Jubilarde. Bangkay? Dagiti bangkay? Dali, Jubilarde. Anya ti kayat yung asawan. Sana pudlo na ito eh. Sana! Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.